Pazzini, bambini, questa canzone fa... NOSSA, NOSSA, ASSIGO SE MATA MAI SE CINQUETO La conoscete già? L'ho fatto bene allo stupore? Benissimo! Benissimo! Mi sembra di capire il pombo, eh? Eh, lo spandolo per ora! No, non ti capire portare i miei, è soltare i miei che ne hai già fatto! No, questa canzone poi c'è anche un'altra che mi piace molto, non ti capisco che fa... Sono quelle canzoni proprio che... è l'estate proprio il regno di queste canzoni, no? Che iniziano a trapanare con queste canzoni di tormentoni, trapanano qua e poi la cuoramonto qua, no? C'è questo doppio canale e... ogni anno c'è stata Waka Waka o qualche anno fa, a me è piaciuta Giusy Ferreri, non so se voi ricordate un momento di Giusy Ferreri che era... se voi ti piccolmente questa terra... ah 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 ah... sarebbe l'incendio... che era sfracagnato la wallera... come si dice qua a Torino... poi non era continta di sfracagnarla d'estate... a novembre... è piaciuto spalmare lo sfracagnato per tutto l'anno. Allora io ho preso tutte queste canzoni un po' che hanno sfracagnato, no? ho fatto un tormentone, un pentolone di questi tormentoni... che fa... occhio che c'è da cantare eh... ah ah... un'ottima... manco dicendomelo... allora l'ho fatta a... a Vercelli la scorsa settimana... ma chi è che mi sta sul cazzo Cattolino? Vercelli no? no... no... Vercelli... perché il Fioriere ancora? chi è i vicennimi nemici dei torinesi? i Milanesi... i Milanesi... ma guarda... l'ho fatto proprio ieri a Milano... erano tutti così di fatto... ah ah ah... facci vedere cosa ci fai sentire... allora ho fatto... ah ah... e lo scrivo... abbronzatissima... sai com'è il milanese che proprio non perde tempo... ah ah... abbronzatissima... niente manco punti sono... non gli ho uscito fuori... ah ah... abbronzatissima... uè... sotto ai raggi del sole... vedrai non finirà... ah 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 ah... luglio mi hai fatto una promessa... abbracciata con me... ah ah... abbronzatissima... ah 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 ah... ah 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 ah... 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 si è uccide come l'anno scorso... il mare sul battito... il tempo va... e passano le ore... e finalmente faremo l'amore... in tutti i modi... in tutti i luoghi... in tutti i laghi... che non è piccolo... ma piccolo... perché io... da quella sera... non ho fatto più... l'amore... senza fine... fuggire d'occhiali... quando al mare... è una tavola... e... che non esistono... la prima... non ho fatto più... ma... non ho fatto più... ma non è... che non è per me... che non è per me... che non è per me... ah ah... sorriendo... capità anch'io... ti voglio e quando ti guardo lo sai cosa voglio da te e quando ti guardo lo sai cosa voglio da te e quando ti guardo lo sai che mi guardi mi sembra incredibile che sono il conto di questo è il stesso palo che faccio con te che mi guardi lo sai cosa tu vuoi domen si chiama il puccino mio il puccino mio il puccino mio il puccino mio grazie